Paano yun? Isa pa nga, isa pa. Ganon, Kit. Kit, isa pang ganon. Kit. Yung ganon. Kit, yung ganon. Kit, yung ganon, ah. Bug. Suntukin mo si Kenneth. Bug. Yung tubig. Suntukin mo yung tubig. Tubig. Bug. Aroy. Hindi. Hindi daw. Bug. Kala ka ba, ano ka, malakas ka. Paano yung ganon, Kit? Kit yung ganon, no? Share. Maman.